2023 is a year of favor. That God's favor will come upon your life, will come upon your family, will come upon your situation in the mighty and the most powerful name of Jesus. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. I declare God's favor over my life, my family, my ministry, and all that pertain me. Be gracious to you. The Lord turn his face toward you And give you peace. Amen. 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 I declare that I am the Father's child. Therefore, I shall not lack any good things. His providential favor is upon my life. I stand out because I am anointed. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children. I am honored and chosen by my Father. Today, I shall receive special treatment and special consideration from people wherever I go, because God's exceptional favor is at work on my behalf. I will receive answers to my prayers and the prayers of others because God favors me. I declare a full restoration of everything the devil has stolen from me. I receive great favor today in Jesus' name. I give you thanks.
my God, for the favor for my lifetime. I receive great favor today in Jesus' name. Amen. Yanra binaka sebulutu. Yanra binaka na mata binani singini ku anda baru mulai main dengan sekolah na mata binani singini dindai. Sudah tiket na mata tu dah kebat teman-teman. Tiba mulai main dengan ni babi ni binaka na mata binani singini dindai. Tu dah ke ala lo matanga mai ke bukai ko maro tiga na mata binani singini dindai. Iko bat ke okey taru kalau ngata na mata binani ku ni lolong mani kalau ke beken taru sen tu tinga. Katinga na bosa na choni tolutin kau ni solomani rebakang ko na kalau. Sasulikin na lubenan dombonga. Oi ko bat kaya meron in darun duri kina na mata binani singa dindai. Kaya ko siyang bulan tigo na mata binani ko ala beti ko mandanga. Bosa binatay ko na mata binani singa dindai. Turanga binawale bina kalo na mata binani singa ni kuwa. Binawale bina na muni loloma. Kima mila beti kaya muni, kima brokobi kaya muni. Binaka. Binawale bina na muni loloma. Siyempre bando ni sebe isaw kini mamimbula. Na mata ko binani singa dindai. Hallelujah. Nando muni loloma sawa sibi nambula. Nando muni loloma sawa sibi nambula. Nate beni kusuku au mesere takatiko. Nano muni
Mai bakadere anayadana Senga nakaloera utau-tau batataya Lo malagi edake Seki bura-bura era Saikoya Kokoya Mai bakadere Mai bakadere anayadana Senga nakaloera utau-tau batataya Lo malagi edake Seki bura-bura era Saikoya
Songo lotu. Ngono nganduru kino baka bini bina kata kama ngano ne alondina no nonda kalau ena mataka bina kani kuwa. Wasa bina kata ki kuwa manda no mataka bina kani kuwa. Laveti kuwa ena mataka bina kani kuwa. Rokovi kuwa. Sari kalau ne alondina no nonda kalau. Oh hallelujah Yesu. Dere na kalau ni rokovi ni mami kalau. Oh hallelujah binaka Yesu.
Oh, haleluya. Kia mnisakana ni mami kalau dedere. Kalau yalandina na kalau sembera baganduni Zimbabwe sau. Kia mnisai kia mninga turanga na mataka binakani kuwa. Kia mami dhambe mai na lube muni turanga mi kia mami mainga rabi kia mni. Na ni mami kalau yalandina ni viso tabitu ni mami mbula. Ana binguna kede sara ni mami kalau. Binaka bagalebu turanga na nomni yalandina mai kia mami. Teka buni ambaki ngo turanga. Bagaromai bagadabari kia mami sarava. Ni sangat alin dona ka turanga tutu bata na bulan ni wiokani ki kemuni. Turanga ki mami dhambe mai na yalo baga binaka. Binaka baga levu na bulan ni sulebe ki mami na mataka binaka ni kuwa. Ki mami kilani ki magaraba tu kentona kalawe tau mundu. Ena tau mundu talanga ni mami bula turanga. Ni wiokani ki kemuni ena mataka binaka ndai. Tamangu binaka baga levu na ni mami bula. Ki mami dhambe mai turanga na yalo baga binaka. Ki mami badambora talanga ni mami bula be kemuni. Bukan apa kaki mami baga dala kata kana kalau. Ki mami baga bina kata katuranga ni sabo soti oti ni mami bala bala da. Ena rono undolu baga da nembak sawati nandala na mai kalibari. Ki mami thingoma na biba sabata ki aturanga. Ni sanu mami na mataka bina ni kuani ki mna lesu ke. Ki mami lesu ena mbula ngalala na kalau. Ni ki mami dhame tungu mai wana ndona kalau ndo biba soti. Ndona kalau ndo biba thingomi na mataka bina ni kuwa. Turanga bina vale na mbula ni mami velu taki. Ki mami tu na mataka bina ni kuwa ki mna numa na rombula be ki muni. Bina vale bune lako buli mekina. Ki mami tu san rau turanga. Ni nabu kei rau toko ni rau tu na kalau. Na nomni kau akina nomni alondina na mataka bina kani kuwa. Mara non rombula non romata bubale. Non rombula kada ni tala bebu ki mami sana numa be kemuni. We rakada turanga na divisional heads. Na be save na be save rabura. Ki masula ke rabe kemuni mervaku kotaki mer marro itiko na kalau na singo bina kan dendai. Tamago kim sini ula da talanga non rombula. Ni mamindau kau latu turanga. Turanga kim na numira na mataka binani kuwa. Kim suni kilana da bera sota katu na kalau na bunor rambula boli kina. Endonga na ka kim mi kilano kim ni turanga sambula. Ni tigo talana bunor ni tigo kina na mataka binani indai. Turanga ko amala malumu mena baku ko taki. Ko tavi mate mena bakambulai sereki turanga. Ena ko mana ne adamu ni tsisu. Turanga kim masula talavi kim ni na ni mami bono viti. Levo na bekasa ya tu kina na ngonongo turanga. Era besuki tu na kalau mera seraki mera bagambulai mera bangalataki mana besu kadanga na kalau kana mataka binaka ni kuwa tamago binabale buturani mami songo ni mataka binaka ni kuwa binabale buturani na talabi ki mami baka indina no muni bossa na rongo be ki mami turanga na koto mena be sawe na koto mena bula turanga kimna lesu ki turanga indona be saula bu sana ya turanga mata no muni bossa bula no muni bossa ngata turanga na buki ki mami na mataka binaka dindai. Tamango binabale buturano rambula rabarong tigo mai. Wirambeka ratovi matitu, wirambeka ralako meniko turanga. Turang kim sa release tagana nomni. Lumuni be bagambulai turanga merah bagambulai. Mana tovi mate keda na kalau na mataka binani kuwa. Turanga badambori be kim nino songo nyongo. Ken dua mena bosa binakataki, ken dua mena roko be kim nindo ndonga ni mami kalau. Kim mangai masu vale binakatiko na damuni tsisu. Kwa sa adumi ni mimi bagambulan dina daulolama tundonga. Na kanta wasu su taka manda na kalau na mataka binani kuwa. Wasu su taka tiko na kalau yalon dina weekenda. So weekenda sa ngambaka ni yalon dina mena lomani ambaki. Na kalau ngo yalon dina tu wibaka na nona bosa. Ko yalon dina tiko ko na nona bosa weekenda na mataka binani kuwa. Sa kinta baki andun dua na mataka binani kuwa. Vi kemuni na ni mami bulangi seningai tiko mbaka bakandua seningande boli mai kimami kinta baki kemuni anada ni ngoni turango tsisu karisto na mataka binaka ni kuwa ngona bono binaka ni kinta baki mataninda kinta baki na yada tale ni ngoni turango tsisu ndaba so to girmanda so nanda bulangi ratiko na mataka binaka ni kuwa takinta baki irtalanga na youth na madhuata region randambi tiko na mataka binaka ni kuwa kimsa kinta baki kemuni tiko na yada tale ni ngoni turango tsisu karisto binawale buna alon dina tiko na murid tsisu na mataka binaka ni kuwa isa ado sarra mai suwa wareta kina nomni alon dina kina nomni mureti kona ngoni turang tsisu kim sakin tabaki kemni na bula binaka ni taka ni mai ngarabi baka binaka na itabi me rautu ni buri ni bula wira ramai rongodi kemni sar sarabi kemni na vida na singa sa tinggo matanda na sakin tabaki kada na leo ni baba ko solotu mena zone number 2 kina zone bahasa ngabul kavitu paso so tege umanda mataka binaka ni kuwa va binaka vale bono nimbula na kinta bakir tal tinganon do vilita ki na mataka binaka ni kuwa irnang ka sa yalon dina
wiron di tala-tala na mataka vinaka ni kuwa. Sa nintang ulit abir na warong tiko mai, rasama tiko mai, kima misa kinta ba kimni, may na wala besenta, suba kim sa kinta ba kimni, kakuha ba kandoni ni ngalatani. Ni semati kimni tiko mai, balati indona ka, na bos kina ba kimni na kalau, na mataka vinaka ni kuwa. Kim sa kinta ba kimni tiko, na bula vinaka, kina bula marau, na mataka vinaka hindi indai. Vinaka sembera tiko nga ni kadibaki tiko na vika ndu kadibaki. Dana masulaka tiko tule avana nonda sungusungolotu le ni sungusungolotu ranambiti kianda tiko keritinga mando ngoli sumbu mai ondiki nisi ndi duru na lako tiko bakadakadaka e Australia me avana mbaki ndiki nisa ndi duru kira moni ngoli sumbu mai Watalanga kina mai na zone namba diwa, isimbeli dina bou, kei tawai ta dina bou. Ron lalako tal tinga wangande, i Australia, nandona ngona laka-laka ngo. Kira tal tinga na matabu wale ni Mereani kaloni wanga, Mereani kaloni wanga kina na matabu wale, ertu sana ngwale tiko bakan duar, tono bitikianda, mai na zone, tolo sunga vulkawalu, rausana bitikianda mertu sana ngwale ani, bakan dua bakadaka, i Australia, na mataka vinaka ni kuwa. Wali lo tungo enda viki ndabaki, enda vita la ditiko, malatu na dava na feiva ni kalau, na mataka vinaka enda indai. Kere mandanga mendondo mena linganda, ndavaka lo matatakirtu mandana na vi matavu vale, ke ira ratiko ngo merangole Australia, vaki na New Zealandi, na mataka vinaka. Ndondo mandanga mena linganda, na mataka vinaka ni kuwa. Kem ni saka choba na tamai kimami bakalo malangi, ratungo na luve muni turanga rasala ko mai viki muni. Pato kem ni turanga ni tukune viki muni vosa. Miki mami bakaronga taka beke meni mami sala kedenga. Oni nangai bakan donu taka ni mami lako-lako. Orto lako mai turanga balata ni orto roko beke meni. Orto lako mai turanga balata ni orto bakan bauti ke meni. Turanga na bunor tu na lako kina. Na wanga buka orto na bondoka na bunor tu na leiti kini Australia. New Zealand na kalau na daka. Turanga na muri orto tu na nomni be bakalo ngatataki. Na sala bati ke orto na nomni be marro turanga. Orto na mai tukuni ala taka turanga. No kemni turanga ni tiko bati ke orto. Toko nirto tu turanga na lingamuni matau sandong dina. Turanga kito skima misata la dirto. Ana nomuni beba kalau matataki turanga na mataka vinaka ni kuwa. Vinaka bale na nomuni blessings turanga. Arto nang kay kila turanga na vinaka ni bulu ning karabi kemuni. Ni maro irto no rto ila kalako. Virimba irto na nomuni lalama. Kimamingay masu vani vinaka tiko na damuni chisu. Kwa saya do minimum bakang bulan dina. Daw lalama tunduanga. Na kira sara virtu non tu IT mertu kadibaka na tu ni bengarabi ena loma ni madawa. Nisa bula binaka na itukutuku me kadibaki me baleta na nonda bengarabi ena loma ni madawa ongo. Na singa moniti enda sa viva ka ungeti me da seba bata ena nonda lolo kena masu baka isong lotu. Ena buke lulu ena vitu na kaloko ena ya kavi na nonda sota baka sel ena nonda vei wasi ni koro. Ongo me baleta tiko nga na nonda tuberi baka yalo ena loma ni madawa. Enda sakirei me da bako tamai na nonda online sell report ena vei madawa. Ongo ena vei buke ena kena dikebi tiko na nonda tumbu baka isong lotu. Ongo esa yoti talenga ni nonda sota baka wasi ena yang baki ongo. Ena singa bakarawai mana ono kina bitu na kaloko ena matak lailai ena bakai dori tiku kina na nonda masu bakai songo lotu ena nonda wali ni lotu. Wasi ni koro ena bengarabi tiku ena singa bakarawai mayongo wasi ni koro namba 2, 2, 3, 4, kina 5. Ongo en baleta tiku ngana nonda baka-bakarau ena lotu ena singa tambu. En ngauna binaka menda mai tei baka kina na nonda ngauna ena kena bakarau taki na nonda bale ni sokalo. Singa tambu ena madha mayango ena na lotu doko bata tiku kina ena bima mani diwa ena mataka. Ena ngarabi tale tiku nga kina na baka yakabi ni turanga kina nonda baka dambori o ira nonda soli. Na lotu nonda na tambangone ena 5 na kaloko ena yakabi. Maina moniti ne matai ni singa ni January ronondolu rosanga vulkava esana tegu tiku kina na nonda lolo ni Daniela baka songo lotu sia Daniel fast.
ena adoba sartiko yani na ikarosa nga bulukan dua ni singa ni bula o January. Na ilabe-labe ni nonda ulu tangan ni masu kena tiki ni wala tambu ena vei singa ni lolo sa wakarau takitiko ena reception desk ena foya. Ena vei singa tambu ena wakadori tiko kina na Sunday school vei ira nalalai. Menonda bata na kalau ngata kena ganga ena madawa enda sa wakana mata ni kina ongo. Na kiremenda wasusau. Imberangan itu ritiku wiki anda na soli. Dabar binata na lomani amba kingo dikila taki kino tamati ni kelo na lomani valengo. Gona amba kini daba. God's divine favor. Kila ni lewi kenda anda sa vakandi ni takati ko na favor ni kelo kina nondambula. Amen. Sembari ni utarano soli ube tukunyalo tanga balakalakan dona talanomu tukunyanga wiki anda. Kima mina zone leader eliu ndo takachiki na bosi ningasi kima ndo ndambike bosi ningasi lako chiko na family day ya ndo sa takatuki na vimbole semberni lida kama na zone na vimbole ndo takatuki na zone leader dona mbaki vitana maksawa ti usenge tika buduru mo mai musa mai viluta kina lo mani sungolotu na mbula ni vimbole ke akiana kaukawa to ni tala to nangasi to sa vimbole tu ke nunggu lesu na singa ya uchi kumai makoi ni kilabina ka nambasi makoi na mbasi rongo lebu tundu anga ingole mi bana konea na music na kena rongo lebu sa bonde ke na rongo lebu ni mbasi ava to nunggu vaka unge titu ke na bosa ni vimbole o sa ya de vole lebu o sa vango lo mangu turang ngondo na songo lo tu kaukawa ameni ngondo na songo lo tu nganga na tamata leo ni songo lo tu ngo metigo viko na yalo vakai tevita musavi lutaki Mechigo viko na alabakai tevito, tamata kaukawa. Kaukawa na mu vakasama na kaukawa na lomu, kaukawa na ngomu, kaukawa na nomu tanga. Ameni. Haleluya. Na singa vondo ni ngula brao. Na viva unge te la kutuno lomani sungo tungo. Yo viki anda ni kuwa. Paso se utakamanda mo kusama ile na tungo anda na sungo lo tu kaukawa. Sungo lo tu nganga. Nonda mbula ni viva kanike na vingara viki na kelu. Ameni. Vikento na kavi na mataka vina kanikua. Iyo na mbaki ni favor. Mbaki ngo. Vulo tsune. Ngai dikila taka na tamati ni kalo iki na favor ko na oti nondalo tu na maksao chi ko me New Year service. Ayo sa thingo masaranga. Thingo masaranga baka injina. I receive it in Jesus name. Iyo sanda receive nga sa ko saranga. Tsune na mbaki ngo. Marati ko ni me adab na nunggu untuk nambakin gue sini sudu. Salah kalau interview gue nita kadak. Oya udah nunggu itu tuh, kira na kampang ko. Ciko mira, tigo kia, oya utong pa kapan nadi na tongo. Ciko talin dui daki, sa angkai tokan itu umpo sui daki. Tigo bunga nambakin ko sa resign itu umpo su, ko itu head. Sa angkai tambah na post meki mami apply. Yan apply ko mo balagalatak. Mani tutu ya ule imboso talinino ko ang anong kumbos. Amen. Yang ono na favor ni kalau kila ni lewi kana wanda sa receive ta kana favor ya. Sa wala nga ni talabada kya ni tutu. Etun talabyo ni tu imboso lew. Wakatulo ta kital na isaw. Amen. Hallelujah. Etun na bangor to ni to hejar. Sangkay bakandua, ano laman ni ministry ngo, mendua me toka may raya, me bakandua sa ramidaki. Ya na favor ni kalau. Yang tanah bakantin ni tinata kana favor ya. Kaya bakanda yalon dinati ko buana kalau. Amen. Oci aga kaya na ikuri. Au lebuli tali tu ibalangi. Oci nga ako sito sa lebuli balangi. Au tunu nga bango bona kalau turang usah kay mende balangi. Sandin din ko daka. Ngay may na opportunity ni lebuli. Ndona madaw, ya tuntu na Pasifika vici. Pasifika rangkai kita mo Europe. Ya tuntu matataka na vuno ko. Nunda Pasifika usasi. Au ngay sa balangi Singapore lebuli. Ndona madaw. Amen. Batana nonda yalon dinatiko. Nabi kasa tuku naman na tamati ni kalau dikliataka dingoma. Kito na mentoring group aid. Watching na soli na monichi. Kito may ngarabi na talanggas na singa wakululu. Amen. Sa soli kita mandekya kito ngarabi talanggas dali na alubinak. Ngay daba. Dikliataka kito na 100-fold return. Sara dingo tala kima minalonison. Amen. Kandi na nakala katigo. Amen.
Ini tamaro takatiko ya. Katu kubango na luki na kanawasi ono tikine tulsong kawalu. Leso ni rongo lebu nda sarong ata bakosuma. Mondo soli. Katu kubiko chuka sama mondo soli. Ya na ivakaro ni chisu. Kana soli beke mndo na ivakaro binaka katambaki sombu. Ka kurete ke bata ka vuambale erno soli na tamata kino loma seri mndo. Ia na ivakaro ndo sa ivakaro taka. Ena ivakaro takitale beke mndo. Keranga mani waso tabakalilai. Na tikino be wasi beke ndo nikua. Na kondisi ne soli na kalu. Eu sangai vula sau di tinga urede kino na tikino ngo. Kenda reda na luki wasi ono tikine tul soblu kavitu tul soblu kawalu. Rongo ro lako bata chiku. Eda manda ro mai lako bata chiku ni tunu bango chisu. Ia ndo ka kunin ndo lelewa. Nada ndo nanga isanga ni lewai. Pakai vi dalati tu Yung ngai reda na lesuni ngo ero sema bata saranga na kangai tukuno ko amando ndo soli. Nio sember ni soli ka kunin ndo lelewa. Betul kenda, gue ndo nebata ritaki. Soli bali lotu, soli me bali. Ndo mbaka ngai meni muniba. Inau eu me kere suka, sabi tartara bitu mbaka no me kere suka. Me kere suka ko iko sa bakale wi kwa. Sa bosa tai kwa, sali bosa tai ko tamana. Da tamama sibe ngun ngona. Sanga tuni bol tambi kenda. Kak kunindau bakale lewa. Ndo kak kunindau lelewa. Karua Nambimbi chiko ni mbulu ndo bakalelewa. Eviti ni kwa santo na kana lewu ni bakalelewa. Ndare na Facebook. Meka toko iki otol taleatu. Sura komen ni tokona. Sura bakalelewa tumai. Matamata bakalelewa kino. Tamata ndo bakalelewa. Oko ya sangani kila na kaya do tiku. Kwa singi tamata understand takachiko kwa na kaya do tiku. Karona ndo bimbitaki. Ronga do sember ni soli o sa bakalelewa. O sale soli so bimbitaki. So ang makanangon ito wabo kami tao ni. Sista, karaman ito na $2. Ay, kung nangon ni Bay, ay, nangon ni Taylev. Kaya nakoro lay titay. Ay, kung sinikla na tabi so tabo to kaya. Kaya siguro ka na ilabo, sulia. Saan kayo mando sala imbita ki kaya. Ang kayo murte ng soli. Kung ito wala mo, ready ko tali ke. Ito na nga kaya, now, kung ni-ready ko nga iki, ito na tsuk tigi ko tali. Amen? Yan, ang bula ni, daw imbita ko. Sala imbita ki ko, sama tumandangan ni kili ko. Ay, kung sulia nga. O babi nata kan rungan nila ako ni sakit tungkay tao ni mechi ko pikir raw nila. Mato ko ni rada nga bang kondo biran ramon ruwan tambichi ko. Daddy, give me some money. Kasi ngini solo ko natubukan tuwi kya, kito natubukan tuwi kya. Me soli sar nila. Mata na ka na ready ko me weekend. Tuno ko ando ka kunin daw dunruba na tamata, daw nang isang ni dunrubi. Amen. Lebu weekend. Sa bola kan ko na singin sudu. Lebu ko na bola ko na singin sudu. So weekend ni na sang ni dingwa mana vika una buru wasiang ko bikem ni yo ke savo suni kalo nondon menta dingwa ma amen tu na ko ando ka kuni do dun ruba na tamata ando ngai sang ni dun rubi levo bekenda tu na ni bolo tambu ia masuli ya beira ke danga sa mai ker beko kamo ka kuni taronga tale na no muyau beko sa kauta tani ronga da bavinaka yana ka tol sunga bulungan tikini ni wasini bolongo ia masuli ya beira ke danga sa mai ker beko Kamo kaku ni taronga tali na nomu yau bi ko sa kau tatani. Lebu beke anda sawa kasam tunggo yau sulia bi beradango ya runan dola si ndonundul nandola singani sudungo ubina kata kina na ilabo ya. Yo kabi kanda na vos nikalo kaku ni taronga. Kesaka na vos nikalo emen mandamai. Ngo so ngo sa tata biru na ka bakasa mana tikino. Kesaka o chisu sako ya. Amen. Hallelujah. Tunoko ya ya kabakando sa sulia be rangando sa bukuni nui merawa total makina ko dime baka binibina ka vikendo iya ndo lo manira na kemendo me ada kadaka vinaka ka sulia me torri manda nindo sa sangani nuitaka mendo rawa totale endo naka ena lebu kina keni so vikendo iya ndo nanga lubi ko sa dedersar ni sa loma suli ko vir sa sangani baka binibinaka kasata matata baromi tabati ko vikenda na ambakingo singani sudu sa bolaka kebina kata mo ka kuno vedun rubin singani sudungo kendo mbaka na ilabu sulia kakota lino ngai taronga levo wana kalo ngai taronga na mataka binani kuwa keranga bikim don tur soli na tur timanan do soli kerama ndam ndang karawana kalo na masu na mataka binaka ni kuwa tamango binaka baka levu turanga no mni baka no miki mami na condition turanga miki mami mbulo kina kimam na beso taka kini mami mbulo ni soli ka turanga meka kuni kimami ndo baka lelewa meka kuni kimami ndo bembitaki meka kuni kimami ndo zunruba na tamata turanga
Ni kimni turangan ya sulina no menimbula mi kimrawata kina nambula ena mataka binani kuwa binabale turangan ni soli oni nambuzi na buni kimami mana lai kimami turanga matani bakarunga kimami na bakaruta ka turanga ena bakaruta kitali kimami binabale na lomani singa binakani kuwa binabale ni soli na tau ningi bale suya turanga me anrau na keni sau bir na lubi muni kiwa binataka na nomni loloma kina nomni bakaruta kina ne mamimbula masune adamuni cisu ne bambulendina dondonga Tori tinggal nanti soli kira tinggal bertuna mat share, toto madanan da share ni bab ni bina kamata ka bina ni kuah. Kiveyau nano nilolo machisu uasiwi ededere binaveyau singana vosameu
Bina-bina kataki na numuni loloma savu, na loloma buambale, na loloma sangani sumira bagayau. Sakene sungguning anak lu, na ni mamikawi kimuni binaka boleh bunak lu, na numuni loloma. Bina boleh bunak lu na bibaro takira ni kemami mai sotikena na singini kuah, na boleh bunak numuni bosa. Ni bosa na lu. Kina ni mami bulan tu dua. Pakar korota kita kina na tamuni. Cisu ne mami turanga, ne mami bulan bulan dina endu ambaunga. Amen. Amen. Aku terata li tingon ngon ngome. Kita bakar tu tingon na vitamani mai yap talamala. Kina nona mata buwali kila ni rtusan tambe to kaya mai vake. Da baka sesuatu kama anak keluar nasi bina ni kuah. Kumpul bina kama ina vitamani, bina balik bina bina rabi. Santa mai vitamani taletik ko nangono ni numuntu baka tangi mai. Na singa bina kendindai. Ni kuah na bostiko na vakasama ni raibotu. Na nontai lako baka lutu. Okila ni nabi buke baka libu talenga na kena marui na nonton bula. Ni bara ni nda lako di rumah tiga ni ko nangono ni baka tangi. Ni singa ni sudu bata kena tawasin yang baki ya menarawa ni kubutikan ta marrikan ta meleta ninda tiba kitiko ena raibut baka bina tati ona kelu ena singa bina ngandendai ena wasa balan wasa rusuma bulu kadiwa na tikene tini kawalu katio bango na ibol tambu katio na ibol tambu ni Kaya kasi nga na raibutu, na rusa ko iran na tamata. Na apakuki na wasi rua na tikine rua, bosa na klubi apakuki, mo bola. Na raibutu, iya bola baka matata. Balata meron talaga ni rawa-rawa, na non ratombok ka na kena inaki kena imbale-mbale, o era na uilika. Baka binabinak ng bulan ni Paula. Kata-kata na wasi ruso na bulu ka ono na tikinetini kadiwa. Gwa na nga una sa anduriki na o Paula namatay akaripa na tui. Nabuko nino na kautatigo na itugu-tugu binak. Kay Jisu Kristo. Nang una sa anduriki na namatabilawa isanggay tukuni ba kaukuwa. Me kakuan ninggay tosaya talitigo sa tumana me bakuria. Na kena kautiko na itugu-tugu binaka kay Jisu. Doon na po sa ngay naruto ko ya, ko'y polati ko, nadaka-daka ni apostolo na wasi rusong bulkaon na tiginitin ka diwa, ngay kabang ko Paula, kemuni natui. Saan renre sarang nabiyaw, may utalain renre, kinaraibotu, magalomalain. At baka binabinak ko, Jisu ni ngay lako may nabururong ko, kaya sa tauraroti ko may, na bakasama ni raibotu ambiuta na tamana kwa na inaki nino na lahumay na buruburongo yan na buna takoso kina na teboro era takoso o ira na tamata era beba kadadani era sangaba kaukawa me tarobi na inaki nino na lahumay na turang o Jisu Kristo esanga ni rahom balata na daba na raibotu na aloka ni matana sa rei saritigo koya na ulu ni banua may kalibari Italia na katodo kaya dongo Oyau ikaliban. Raibotu bebuke. Nanona baka taun di tagi kanda. Menda dawa na panua na kita na kalau kapaka yoki na nanonda lakomai na buru-burungo. Enda baka binabinak kaninda tiko nando na loma ni bubale tiko na kena raibotu. Ni tema kina raibotu mo nandreke ni alonda. Weekend na lewe ni song-song tu kemuni na baka rongo tigo may na singin din dahi. Katawa ko nangayado may. Na pendusi, na baka dadani, na kaya rongo may na mawi, na matao, may liu, may muri. Sa sika ni ngayanga tu na nong tabali ni bola-bola. Bala tentuan manuan da sa rei tigo kina. Se mani baka daba na kada kaba, na teboro, o kenda na daba nga. Na panua kau tikenda tigo kina na klu. Yana buna kaki na Paula
akariba na tui semani lau mai nei sele nei wau Jerusalemi o sakila tunguri sabaraki utumai na bale ni bebesu io koe meu duva meu talaindre meu sukai muri ena kae barau taka tua bura sa andrende saranga bala tala ni kila na raibo tungo esanga ni raibo tu e bura ngo bala raibo tu ala mai lamalanya me buke kanta na klo na singa binanga nindai na nonda tu raibo tu na inaki ni kana banganduri na Christian Mission Fellowship au daru tamanga na ndo na kinangoni beraner tu langatan mata share na sharengo Christian Mission Fellowship International takila wabinak exist to exalt the Lord Jesus Christ. Kaya mapiritanya mga tokay ng bula ni nonda sokalo ng bula ni nonda ang garabi ko ya. Na inaki ni banduri na isong-songolotu go ya menda garabi na klu. Menda baka bulidikan ng bula ni sokalo ninda sa durma yan alaman ni balilibungo na imatay ni ki menda tamata daw sokalo menda tamata daw garaba na klu yan na inaki ni nondamuli. Haleluya. Tatuda ke teman lang man tan seringo me baka nanumikan na inaki ni nondamuli endabo saratunga en matay ni yaba ni ndabe ni duru ni nondarebo. Semani
Au sengani kilana sombe kabi kenda ko sala ko duruma tingon dona butolle kanimbula. Ondusi opakatani nanumu garaba na kru. Sambika raki so ngauno sa sengani ngai tangerawa. Dua na kame matatabi kanda na mataini abu dabukina. Nanon datu raibotu. Wala token na ambuli saranga mendang garaba na kru. Kuanio soro, kuanio suka. Etiko na isau ni non dai lala ko pata kena kru. Semani bagawa na kanda la ko di rumah tiko. Kilatiko na kru etiko pata kena. Semani bagawa. Semani bagawa na beka sota bago iyo ena senga ni daroma na nogu garabi iyo elomania etu beria nogu bunigana nogu bunimara ambuli meungarama tikona iyo semani vadava wekao sotava na wekao sotava ongo iyo ena senga ni taroba na nogu garabi jisu iyo elomania Surit kenda kiranin da taratale na nonda inda mendambe na singa binani kuwa. Serea me baka taundi dagi kenda. Lakon ko lewan do dongan kalunda. Baka susuta kira to mandana nonda to liway mat sera na singa binani kuwa. Yani matay ni abu Christian Mission Fellowship International exists to exalt the Lord Jesus Christ. It talks about worship. Satu yedake kena kira-kira ninda uli ka patamandangan na singa ni kuwa rua tolu lulu mandang kwanta betiyo samu kawa ya kenda tu. Haleluya. Merawani lutu nandinang obe kenda yang dua. Alewani sungguh-sungguh lut. Seni wadalkan na kena suliti una raibutu ana nonda velu taki. Abutaki saratunga wakai wolotam. Nalakoyan ni nawasi rusungabulu nanti kene tolu na kena ibangan dawabu ni bosa makabiti kati obango monikaku ni soklu. Wala itu kena bosongo ni soklu. Sena worship. Monikaku ni soklu wa endua tale na klu. Ia veyau dua nga. Na ngau narasati ukina bakang bombu lama HP na Israeli. Sa bosa na klu beraw Moses sebata ke yero ni meraw sala ko be ferro. Meraw sala ikrea meraw sa bangal lata kimai meraw sala komanda merling karaba se merli soklu merli ki bakat bambu isoro wa na non klu. Ngai sa bakayo nga may bakalayo ferro ngai tarong iritu mayo odi mundo le ngaraba batana klu koyando ngaraba tingguri ngai tukuno Moses irna ni mami dorbo irna ni mami ngone tangane
Oira nei mamingo ni lewa, oira na bulu makau, oira talengana ni mamingasi. Oira ko senga nindu amenga ibo, oira talengana ni mamilalai, meke mamilako tudoko, meke mamilaki soklu wa na ni mamiklu. Yana kaido dono me matata tigo weekenda na singini kuwa weekenda ndu ni da raidi chisu ko na no mbula raumani bata tido todo ko tigo maiki na ngona mbula ni nona masu ya sereka tigo na nona mbula ni soklu mbaleta na nona ibure na klu wakata ki koya o kenda na nona power source na klu wakata ki koya na kila tigo ni masu nda semati kenda kina we are connecting ourselves to our power source through prayer. Na bulan da dorong da tukin na statement ya ni more prayer, more power, less power. Cool prayer, cool power. Sa mga ganito ko na puto ni sama-sama biti ng una ko na cool power. Taron ko man tambi tiyo sa mo ko yung kuriya ba kata-kata mata hallelujah. Rai ko kenda tuya ninda sa lako mai baga ruru na loma ni vale lebungo ya na kena rai buto kenda mendangaraba na klu, menda tamatan daw soklu. Esenga ninda bangole talena do soklu buendua. Eseni bangole buana tamata. Eseni bangole enanonde yau, eseni bangole buana anonda daka. Eseni bangole tali buendua. E bangole baka tambakin dua buana klu. Yana bune ka tigo kino chisu na choni ba tigine rusa bulu kaba ayalo na klu. God is spirit. Those who worship him must worship him in spirit and in truth. Ike o chisu e direct takabanga tondon na ibanga rau ni nonda soklo. Ni matai the proper object that we need to worship to, and that is God. Ko tuna tio wango ayalo na klu oira salotua oira sokloa oira baka dhambo isorua o dina buaya yana klu sangalinda baka dhambo isoru buana tamat. The proper object that we need to turn and worship to, it's none other, it's God himself. Kena imbalamba longai mai soli wana klu. Nongai mai baka binabinaka wana klu. Nongai mai masu wana klu. Ni lolo tigo wana klu. Na katodo komenda da kaba, it's a part of worshiping God, an act of worship toward the right and proper object, and that is God himself. Na klu watagi kwa. Takakua ni garaba na lotu. Garaba na klu. Lulu be kanda mitika sam kabia kenda senga ni garabi lotu na garaba na klu. Mari kan dua tul sobul kalimo chisu ya do masu nabi matakalilai. Luke ono tin ka rua tin ka tolo ko zambe na uluni banu andau le masu. Kan e tambu ni masu mai na loma ni bongi ata basara na singa. He prayed the whole night until daybreak. Ya na barau tu ni nona mbula na turang ngo konda garabi ko ti ko mai magaya ngotaka na klo e na buru-burungo. O chisu talengo konda le lotu. E na luke wase rua tigine vasanga vulkano. Ono tuala ko na ngauna nilaki kanabata nilako siviar tu lesumai rosaya dono nei tumbi vale ronga lekela nyokoya esenga ni tingo mai vale ronga ibanga ngaramai terato luna singa e mer ronga le kunei koya rosanga ni kunei koya na vale ni biliati rosanga ni kunei koya e na vale ni ena rara ningito arto senga ni kunei tisu ni tarati ona na taleboni ngai sara 70 ko sang se lako koya melako nandua na kanabata ni ndua na songo. Napa nuar rong kali kunai ko kina rong kunai ko sara ena vale ni soro. Napa nuar ambini tigo kino ira na tamata ni klu. Elai vei maluai vei tala na tuwa tekeira ena loma ni vale ni soro. Ni saote tolu na singa. E sanga ni duru wala nga ena loma ni vale ni soro. Lako na vale ni soro ngali rai ko ngali lako panta tono ko napa nuar ambini tigo kina nai bola ni lawa ni kuwa nai bola tambu. Kaya kaya lako chisu ni kuwa na lako ena itutuni bunau lako mana bala ni sorongo kaya lako meke ngai bangara ko na banua tigo kina nei bola tambu esanga ni raiva wala tunga serva tu nei bola tambu esanga ni machi pasta ka nei bola tambu lako mai ko ngai taranga ndolaba ngai wilika chisu nda wili bola tambu taring ko mana ndam tigo sam kemenyo ni wili bola tambu mena matakani ko ni saba ka kus ngamai na mai lut au wasitingo na raivotu
Nin dua lewe ni CMF dua na kame tiki ni nonong bulan ni masu nang bulan ni tau lako na lai lotu nang bulan telenga ni tau wilika na iwola tamu. Klani wa bakalu tuma na dua na ngaune na tiki ni wola tamu na wakatakila na wase dua na tiki netul ko tigo ki netulu na wase ni bakalu ngatataki. There are 3 portions of blessings that are recorded in Revelation chapter 1, verse 3. Ninda wili kala New King James, kena na New International Version, na NIV. Ito kung iti ko bangko, blessed is he who reads these words of prophecy. Erabolebe ni bola ni prophesy. Erabolebe. Kung itutuko ni prophesy ni kalau eratingo nga ni bolotam. In other words, na ekatiko o choni, blessed is he who reads the Bible. Na kani karoni tonga etale na kani bangawa na NIV katiko bango. Blessed is he who listens to the word. Kani malera ni ndala kama ruana kai na donga na ngauna. Nyo wili kana ibolotambu, wili katiko idake merawa nyo rongo za taletinga. So when you do that, you receive 2 portions of blessings. The blessing of reading and the blessing of listening. Blessed is he who takes the word of God into his or her heart. Ninta uli kabango datungana sara ena bunia londa. Tolu ne wasawase ni beba kalunga tataki. Tabuto tigo nando nanga una ya ke lebo nanga una nindu ela ko mai mekabango. Dona biba kalunga takili dona tamani blessing lebu e ave ya unikua ola ko ni tauni gai tuna mai baya non tava casa masadi di totolo sar gondo na tamani sende lebu sulibua. Haleluya. Bale tambang nganin ulu sende e dona biba kalunga taki veve renduandua baru takana kalo be kenda na lubiana na non da trawa lenga non da bola tambu na non da wilika me buke kenda tigo na turanga ena singa bina kani kua. Bulan ni nonda dau lako, nonda lei. Kona bulan ko ni nonda baka songo di bata, na bulan ni soklo. Nenda ngarama na klu. Kaku sarani biuta, na bulan ni baka songo di bata. Ninta saat tiko, di rumah ina lama ni bali lebungo. Bulan ni nonda dau lako na lei lotu. Ta dau tiko na ngauna ni sel. Kesemberti ko nintu na numusel gay mangara into na banua erawa nyo sematikina mondo tiko na ngona ni sel kyo sematina lo mani balengo ona senga ni dalata na ngona ni zone so ndau gay kaya ni tu zone li da ko senga ni mbo tu na mantanga mai mingrita kamai iya na talebo ni tunga bikenda tu bikenda na namba ni zone li da lebo na ngona tang grita li tiko na sotale na banua. Ko sanga ni kota mai na beba kalungat taki. Da girira ni bena nda zone lida. Ibe na banu anda songo ni kina na singa buke lulungo, sena singa lo tulebungo, sena makarumbu kango. Tarin ko mantan tambi tiga samu ke meni ni azun na matang ko siang. Tadau tigo na ngona ni masu. Kali bagi mai beira na nonda beliu taki, ena lo mani zone, sena lo mani sel. Tala ko ni kenda lai masu. La ko ika. Yana raibut. Kona masu na singa barawa ike. Mena bukai kenda tigo na clue. Na kani karua proclaim his gospel. Goa bosa tigo na beba kalau tutaki. E tigo na beba kalau tutaki andun dua. Koe katigo Paula na Roman dua na tikine e tini kaono ni usasenga ni mandua taka na itugu vinaka. Isai koyongo na kukua ni klo marabakan buleki na koira kevenga rabakan bauta. Esenga ni mandua. Weekenda enda savingo michisu menonda turanga kanonda ibang mula. Enda senga ni mandua taka na tukuna na itugu vinaka. Etiko na ngauni sala enda beba lo tutakikina yang dua personally. Ola ko saranga oyiku. Se me ola ko saranga yau. Baka ungi tikenda na klo dalawan. Na kene karua ko ela ko mai na nonda
lako bata baka leoni sel se baka isong lotu. Se baka zone collectively. Kola homai kina kona non dai bola ni lesoni. Lako kina na 4 straight nights. Do kaliva kivaya da lako yani kina baka leo. Boleta ya e tiki ni raivotu. Kata lebe ko anda bitiko samu. Ya okenda. Ke osenga ningai isema tiu kina. Io en dua tale nei songo lotu e rira io i collevena tiu. Quando che tiu ambitu bate che na kuilan damundamu. Hallelujah. Na kene katolu to train and encourage believers. Na nonda baka buli vikenda me sarawa ninda baka tabu buli tak. Na nonda ibola ni lesoni. E soni kuasa baka yambaki na nonda dhurumai. Ia ni tukuniti ko me tudake me baka tabu buli tak ko le matai ni lesoni na tutu ni tamata e semberati ngani rawa. Koyango e baka sabarara maleta ni sa katodoko na numi na katodoko ngan rebi na katodoko metukuni sa tunga ena loma ni bola ya. Kengai ya roni buli vinga na tulu na bula. Ngona nda sa baka ku ta kina. Komanda kana marama ni Samaria mi tanga na miniti non rovi tala no bata kichisu. O ko embili ra kitu mai. Mi tanga na miniti non rovi tala no bata kichisu. Satu ta kesaranga ko ya. Sala itu kuna. Elei tala no ta kawalenga. Na kaya do. Vei mama ni korto do ya. Sibia na vei mama ni kor. Er sala ko mai. Meramai bang bulai meramai ngarawi cisu. Rawa sartu ngapa kapina. Kabe ko enda bitiko sama rawa sartu ngapa kapina. Wanu bina ngandina ngona ngauna bina kadua. Ni nonda lakon nonda lai tukuni cisu. Ko ngona ngauna ni bakatangi tangi ngo. Kuni mbadilinda mengana san puaka. Ko sa buta bina katumai na san ito na chop suey. Sa tukuni ngamai na masu. Sembaranyo masu zabutara mandendo na tikini bolo tambu kabeira. Na ibolo tambe kango tukuno cisu na sekani bulan na tamata na manrain duanga. Ena bos keda ngala ko mai nangusu ni klo. Au ngandre ba me wase manda na tikini bolo tambu ngo ni meran nangai kania kona kakanango. Nguna benaka. Ni wase ana tuku benaka. Ena nguna ni batangi tango. Ya okenda. Kata lebe ko anda bitiko samu ya okenda. Au vararo takati kona baka semango merao ni bebu ke bekanda. Vagana no mikanda. Balata manda kakuni ndo bugaya balati bagaroro. Ni salutu me kasa na raivotu. Koengo na senga ni bugaya balati. Na no mudidi ndo no tungo ngai la komea sanango. Senga sandu na bano sa raiveti. Na bano ngai anda na laki tao mai kina. Can they cover to develop a loving and caring relationship amongst themselves? Kongo sa vederasat. Menda duki bobo taka na mbula, ni nonda vei tokani, wataki na nonda mbula, ni vewe kani. E ruoti ko na bosa, rau sematki ingo na loloma, wataki na yalo ni kawai. Mbula ni nonda loloma. Kati ko bango na ibolo tambu me dhaka na kakedanga ena loloma. Dabe lomani. Dona kana na bidha baka bewe kani. Sala yada mai na loma ni lotu sa tiko talenga na bidha baka lewe ni lotu. Gai tiko talenga na bidha baka lewe ni lotu ena yang oraramba ni turang. Dabe marui. Baleta ni duanga na yango. Na kena ulunduanga na turanga o Jesu Kristo. Talebia na bosongo na loloma gai ena efesona wasetolu na tikine tinika bitu ke na tikine tinika diwa e kati obango nei voltamu. Metiko na loma mundo na Kristo. Ena bagambauta. Bosongo na bagambauta. Metiko na loma mundo na Kristo ena bagambauta. Taru tapata kia una bagambauta. O tianga itukula bango e muri. Ia me abutaki ena loloma. It has to be grounded and rooted with love. Kebakanda na sangame da baru takirau. Sa tigo bagambauta.
Io bagamba utango ena sengani daga va melei bagaba tukana bagale usara ke bakai sengani yabu takiti ko na loloma. Ena laki bagaba tukana taki na bagamba uta tu weekenda ke bakasa yabu takiti ko ena loloma. Yana bune kaki no Paula beramai korniva matai no nei bola na wase tin katolu na tikine tin katolu. Iongo satu na bagamba uta na inui batikina loloma. Na katulu tulungo e vedere ti oberto na loloma. Tale na kene bangante na New Living Translation. 3 things are eternal. Out of the 3 eternal things, these 3 eternal things, love is the greatest. Right? Nakairewa kina senga ni bina kamiti kondondo nga bagamba uta. Se mani vedere bagaba na nonda bulan ni bagamba uta. Bagamba uta to sana ulu ni banua. Bagamba uta mandanga elevu sena great faith. Io koto doya me olongi kaya butakitiko enam bulan ni lolama. Bala takabang ko Paula na tikina wasetin katulu tingoya na tikina tin katulu. Keba kanda posta na tui mosusa na tamata. Zambe lakin ko lomalangi na panora tikina ngilosi. Oleh buli tamay na tui mosusa na ngilosi. Otiangai me tartar me na kana metalio. Machi mai bango ngai tatangiri mai na metalia nyo sakila tu tu. Na baba kuni bosa mai lomalangi bakatalenga kine buru-burungo. Gai kabango nei bola tambu. Ni senga ni yabu takina loloma o saiba bina kasaratunga. Gai to somtalenga gai kabango ke bakamandanga no mu bagambauta. Kona bagambauta to sena ulu ni banua. Ulu ni banua bayalo. Kanda lago di rumah tua na beisinga. Ke tu na matagali bagambauta ya to sena ulu ni banua. E senga ni yabu takina loloma. Daru se saiba bina katinga ya. To somtala Paula ngai kabango na no mo bagamba uta ke bakau la komandanga baganda ko lotu se molako na dona banua songoti mai na daga ni kalobeiko satu ko ni mesara uta sa ndusi ngona mbugawanga ke sangani vengu na no mutukuli tisu ke mamisana besuka na lingamu ke levamu ona bakamai ngai kabango Paula ke bakamandanga bagaio mele bakamai na no mo bagamba uta o bagamba uti tisu kina e sangani abutaki naloloma sangan yang atinga se sai batinga kona lagi makamaya pakasusuta mandana klu yana bune kaya kina nai bola tambu me dhaka na kakedanga ena loloma etukuna bango menda bei kawaitaki love and caring menda bei kawaitaki kalatina waseo na tikine rua dia bei buketa kanidola tanana ndai dola menda bagaya dorakina na bunau i Kristo no sarai vendua na leveni lotu no sarai vendua en poko mbekana no na liva kuningeli tala no ataka tarangana no mumbausi tarongi koya e bidana no mumbile se boti ngori sulia yani bua ke ora venindua esa kambas tiko na no na binibo ngai kuningela ko bango ngeleka usistaya sando batunga ya kambas mos tunga na no na binibo mekanida ba korto lili tiko mai na wardrobe kau mai andua lai solibua da bebu ke yana ka kali bola tambu roma walu tikine rosobul ko walu tikine bola tambu roleu sabebu ke na ka kedenga kendanga onda la mai enda bebu ke sabagam wase ono tinga na tikine diwa ka kusar ni vengo wala na zagabinaka kona bebu ke yana zagabinaka enda na tamusuka bakaidina ena kenanga una na tikineti ni ngai kabango me liu manda be kanda na bubale ni bagambauta ta be buke ya loma le bune rongo na la mai kamaingo sakana bagada tu sabagai sulu o sagari bina korto na ngone saru lebu na no mundo soli haleluya mena be buke na klu na singa bina ni kuwa Bale to kanda korea na kini mata isa duru bina kasaranga bale to kona kanda da kabatingo sangari da kabatingo buana tamata enda da kabatingo buana klu ya na inaki ni non tambuli kene yoti tina kene da baba to put world mission as our priority dar da rumah da bagaleu na non da lako go ya na kene kau na kospeli kene karua na bulan ni non da masu tapi masulaki Babu wale, tapi masulaki baka biwatini, tapi masulaki baka sel, tapi masulaki baka so,
ko salah ko tingo da baka bina kataka ninda satu beri en loma ni valengo na kena raivo tungo to put world mission as a priority da masula kira tigo na na kulot en da sabaka bina kataka en singa bina ni kuwa ni sarawa ninda da kamatigo na inakindina e kalibi kenda kina na klu la ko tali tigo mai kina na bulan ni soli chisu e soli na kalo e soli tikini bola tambu tanda urongo da baka lebu na choni tolu na tikina e tiri kaono ni salomanir na kai bura-bura makango na kalau sangkai baba soli enta baka bina binaka ena wa choni wa setini kalima na tikine tini ka tolu kai tio bango sa senga na lala mendu na tamata me usi bidake na matangali lala mango me soli na kai tua kai tu na tanga na kai tu na kobate na kai tu na fridge mela imbula talekina na wekana o sabaku iko me bakana no na baku iko yo chisu soli ko ya melai mate kabango ko ya gona matangali lala mai vever dua ni o sa soli na kanda tonu mbula kina melai mbula talekina na wekam ya o kanda tu me kanida ba kona kanda ba sukumu na ngai tunga mai vale dabata tarani waka so na klo na posso mai malambale wa setini ka viwa na tikine tini ka vitu kati wa bango nei voltambu nindu sa soli me lai weekend na rabua na kalo endina weekenda o ko amanda soli mai uti anga indina utale weekenda kila na inakini no ndinau o ko bari da wala ngana nelum embito wala ngamai ndinau yang kai kabango nei voltambu en ngai so malesu na klo sanda kila na klo na ngana do wisu so mikina e tolu na keni tangende tolu sangabulu ono sangabulu dua na rau tapi kon tambi tiga samu na level da boni sabangan dina takati ono ngono tolu sangabulu se ono sangabulu sen dua na rau dona matanggali soliti ona matani timo dina waseono tine tiga vitu melaki ada bana tine tiga diongo enta pagaroti menda bukeira o irangan reba merabukei enta pagaroti menda bukeira o ira irangan reba merabukei tali tigo bia ondona matangali soli ko tigo na luke na wase walu tikine ndua laki ada bana tikine tolu goko enda soli saranga ena buku ni zaka ni kelu veira na tamata ni kelu kau katiga ni nda tomboka na raibotu na marorikenda enda na senga ni butu ruan na senga ni bakaya balatirawa awuli ka matanga na kena baka Peritania o sematiro wata na International Children's Bible wata kena New Living Translation watongo na kaya the next day while Jesus was traveling through some cities and small towns, he preached and told the good news about God's kingdom. The 12 apostles were with him. There were also some women with him who had been healed of sicknesses and evil spirits. Artu tiko talenga kene sona marama, korto drumi ala bala ato tal tunga berto na tobi mate. One of the women was Mary, called Magdalene, from whom 7 demons had gone out. Okay, also among the women were Joanna, the wife of Chuza, Susanna, and many other women. These women used their own money to help Jesus and his disciples. Orto man na maramang orto sa tombok kanto nandina. Na inaki ni nonda tu mulai. Na ngauna enta tu vingoma kine sona kani ba kalonga taki mai buana klo. O kento menta tu lako vi tisuba takirtu na nona apostol. To lei soli vira tu nei labango me bukea na kena kau na kospeli. Hallelujah.
Sanga di pakatalaka nanonda talaira tiko oira nanonda dau kaulut. Tasengai kinta ba kawali tungang ko ng bulan ni tal-talamal. Kinta ba kinto na turang ni Papua New Guinea nonto tu tal-tal. Pasta Ezekiel kolita. Leso tigo mai ko mai Afrika. Tu lebi dang orte se tumai. Nanonda tal-tal. Nabanuar satu kina ni kuwa. Era mata taki kenda tiko. Enda senga ni lako. Enda masulakira. Enda suliti onaka. Melebebuke na kena bakatete na kospeli. Napakasusuta ka man na naklon singi binanga ni kuwa. No nasulit tumekenda na yalo ni solika. Na bulan ni yalo ni solika. Senga wala ka ninon tigin ninon to ribo tu. Maki saratunga na dina kena rarama ni buasa ni kalu. Kau kati ya ninda tiba kena ribo tu na loma ni bale enda tiwa kina na senga ni bakaya balati. Au tala na takatigo be nga seru nimbara ni kero duru tigo mai. Endo na turanga ni narata nga sipita. Orto na ngono senggela ko ni kina every home matay ni may nanronga. Matay ni turanga matay ni lawalawa era vingo mira tu na dorobu. Yoko ya abaka politiko se baka tawa ni lotu esele. Nangauna sa vingo makino ko nan dinango kena raibo tungo. Gai nangauna gai lawo mai kina. Mai sema na bale lebungo na kena raibo tu. Gai lebu na kena bossa sala ko mai. Tunggu lah kau ni kasih pitan tu na bayi berkata tadi lebu na bossa la ko mai. Yo satu ko ni na dosa lia sa tigo rawang ko na lotu dapat tali tunggu la ko mai tunggu lebih sema tali tu kinongo. Gai dabu tengah bangko kasih pitan. Oh ya na matanggalit ko tunggu sa senga ninga yang tu na nunggu bali ni bola-bola. Bale tu ya sa baka bali ni bola-bola tu mai loma lagi. Na bola nga untuk bola-bola kina labe tok na no bola tampu. Ko nga ngo mula tigo kino yaw. Praise the Lord. Wag sa suta katalaman na clue na singirin ng kanila. O baka binabinaka, baleta ng dinaya, baka binabinaka na clue ko etea na ibang araw niya ni sulikaya, weke mo ni babateke yaw. Baka binabinaka, ninda na kabatigo, nakatodo ko, tunikuwa, may baka binabinaka takikenta na isungusungulut. Kakuha ni suka, kakuha ni soro. Praise the Lord. Kung na inakilim, ito sarang ako na puno ni suli. Kaya baka din takatigo. Temata ni kelu ena singin dai sarong ada na tukunialo lewe bunga lewe bira na lewe ni songo lotu era senga ni tukunira mai sa millionaire tu nongo sora sa bakan bisnis sora sa laki terana tutu dedere tutu lelewu satu na buni wai era tu era na pailate era tu era na matai era tu era na gasini buli tu na nasi sa tu ya ranga na benga una Zabaya, boleta ni rasenga di bagarong tau tumba ramar na raibotu dili matake na raibotu ni kuwa rasabu we benakati wakso suta gi ke ko talemanda na singin dai sanduri tu na complex ko na banua mga na matati ukinongo mainduri na World Harvest Center anta senga ni takabati ko na bukunda takabati ko na buku ni lewe bunga sa milioni baka milioni na tempat ramai solimula kena tahu kamu lagi tigo na bosan di kalau weke merayado kina meralaki baka mulai sanduri na CMF primary sa tigo kina ni kuwa ndona undolu katini nangole buli era senga ni lewe ni CMF todoko ebia senia bana tolu sa bulu na pasende oiri na lewe ni CMF era la mai na beba no taleso tigo talenga kina na ngone India na muslim na hindu era tiwe kya boleta na daba na kao tete kina da senga ni na numikenda da kabatigo buana kalau boleta na kalau na numira oiri na senga ni da rawatira ba benaka mebu kenda tigo kina na kalau duri na CMF college e milioni na kenri sa na kenai sau da ba benaka lima na roba kana na ngone era sa tigo kina e na singa binanga ndai Wasa me kenda na kalau me lako na teilotu da ba kautira na leweni ora na missionaries Rau na missionaries ya lako sa tigo talango na returning missionaries era salus talemai sora se tigo ya ningo na daba da kabatingo na sangani na numikenda dana numatigo na nona tau mundu merakila na klo mendalai marau taka bata na klo ni sadama nambuleke vide tiri bada da embaki seni madalo tal onisimo onisimo Kotingo mai Afrika
do mai tala no taka koya ni tau lako mai ke or tu mandangan lu benar tu salai sudu ne sana engai ba valelenga no tu ti gor tu sa tangi di taman tu daddy please can we go back home ya okenda na un dolo salai pakambulai mai Afrika dolo ba un dolo salai pakambulai mai na Philippines un dolo mai yap mai coastline mai Australia New Zealand enta pakapina kataka kin na klum balata na ba balata ni ho atete pukita lebe kanta mitiko samukai wa bina ba le na tete ora me tini ana singa ni kuwa iperiu wa se ono na tikine tini membaleta na nonda tu rei wotu kai tama tiko ni nonda tu rei wotu membaleta na kauni lotu ena buku ni bulan ni nonda solika iperiu no wa se ono na tikine tini kabango ni voltambu na klausa senga ni tawandundum menguila daba na no mundo dau zakaloloma be ira ke venga salotu ke nei tini ngai kauti bango I ando sa zakabati konga kabe konta bitigo samu kaku ni mundo zakabati konga haleluya yana kato do me vaka tiko ena loloma yana isongo ni kato do everything that we do it from the depth of your hearts. Do it with love. Baleta ni zaba na muleke. Talibia na serea. Runa ruwas nga buluga ba ni ser. Ena lo ni wala ni ser lebu ni lotu esele. Tete ni mataka. Te ana lolama. Tete yana singa. Bongi talema. Roda tali kona keni baka tabaya. Wawa me matua. Katudo kona tea. Ene ado na ngaune matua kina. Na kini baka ba ni matay ni gangani serea enda tamusuka reki batanga ona tatamusuki ramande ke ni tete na lolama ni savava na muleke at the end of the day when you stand before the judgment of Christ akona bono nangai lo rekina bula ni nonda the kabati ona katodo ena lolama kere to sia sarti ona mata sere kero nertu ngole ka tiko mai na singa binanga dindai pura tantola tu ni kuwa Menreba tu na numu loloma. Mavarita kana loloma ni kalu saloma ni kenda rukina seriki kenda rukina. Kaku ni kawaita kana kana tamata mai tumba. Mendaru linga ni turanga. Ena non rolomani. Oira na tamata. Mendaru musu ni turanga. Na kena kau na itu bina kambale tera tigitunga ni rebutu. Mendaru yawa ni turanga. Anon daru tombaleani. Kia na be mata ni katumba. Wasiani kina. Na itu binaka. Ya kendo tu. Ninta savingo maya. Enta na senga ni bagai balati. Senga ni bagai tatar tu taka ni thaba na buleke. Na laki thaba tau mundu. Wate ke na klu. Tu ke bata tu doko. Meulina ni lolo ni turang. Sokalua. Meuli ni turang antono Jesus.
Cambodia tamatar sa tini na iso sa banimbeno. Afrika taraida na kena yala rando may tukun yalo taka. Sanda butu ingon ni sala. Sa wilitu na suini sereseren. Sa mati baka yo nangoni. Ena singin din tayo. Kaya sereka tiyo nanon rangan reba na kru. Rawan indaru masula kira. Rawa serangan indaru lako. Rawa talangan indaru suli. Ena bengaw na may bebu ketiku. Ena takatakan ito rang. Tapakan di tagi kanda da semati kanda na ribut. Ena singa binakani kuwa. Kyo kila. Ni sembara bakan donin do na ngauna. Semba baka iyo kinabuan na klu. Siya usati o rawa lamango. O siya baka taro-taro tiyo nga. Siya baka tataro tiyo nga. Membalatan na ribut. Membalatan na lebu ni bosa lako maya sananggo. Sembara tiyo ni baka taon di taki. Ngauna binakanggo. Raw niyo kau tigo may kina na mata ni klu may kama matanga buat. Kaman do na bela la tibu turang. Sana tegi buni kuwa. Sana tegi bun do masula kira. Na kaulut. Sana do tegi bun do masula kira na tiko. Ena panua ni soba ni benu. Oira na saka. Via kana tu era dabu tu na tolo ni ngon sala. Na panua zaka tu kina. Na beira rabu ini be balu-baluti. Era sangan reba tu na loloma ni klu. On dingitaka ni kuwa mesa tegi bu. Mendo masula kira. Kay kemuni talangan sembara bangan donin do na ngauna. Semba baka iyo kina. Wana turang o Jesu Kristo. Suretikan na nida madamu ni sor. Ilanga talen na serengo. Na klo na nungu masu. Mena serega mai. Kona ibaka raw ni alo serangaya. Mendalinga ni turanga. Dondo yani. Melinga ni turang. Ngandondo yani. Ninda besuka yake na singini kuwa au kavitale pangando be kemunio ni kila sembara pangando nindo na ngauna oni sembo baka iyo kinabuana turang o Jesu Kristo sebaka tatarutu ena ngaunongo kebaka edabuka na nomidengu vena banua na laki tabakina sembara tigo ni matata veiko na kena ngauni sala na turang o Jesu Kristo nebaka ikatigo na nona bosa ko ya undondo ngango na sala nandina batikena buni mula senga ni turang bitamanggu wala nga indona tamata ena bukung gundu ondonga kyo iko ya ongan reba na bebuke utumbere nandona na masu mabaka iyo kina be Jesu a wilinga baka tolu biuta ta sarna lingamu na banu tu ta ketigo kina ena singen dendai ono bina kata mena masu pate ke iko nimbera ninda besuka yaki ena singen dendai kakonyo mandua kakonyo rere boleta na lawlako ena sana kandua lako nga mai na nonda baka tulewa yang dua sabarongo ni wili baka tolu kyo kaya bita tak sarana lingam enangongo dua rua tolu langa tale na serengo ke bako i komputer tak na lingam sayo tinikan na langa na serengo ni berani ninda besuka ke na masula kimuni ena matakan denai dalang apa tak kira nama tersere? Kau mana nama mantangan nabi masuk lagi? Sino main singin di kuah. Nah, Jesus.
Masusuta kira tumandan sa ati orawa na tama-tama ni soro na singin ni kuwa. Kira ikan tanah lian isung sungkulo tu kira rawan ninta dua bat teman-teman awat kira ni rada butuh tiko na angga gani masunggo. Kira ikan mendo na sa ati orawa ita janggo kira rawan nindo baka murmuri o mantangan angga gani masunggo. Turanga cisu. Salah ko may biki muni. Au baka din ataka. Ni utamatay pala-palata. Binaka baka lebu. Nanona samay mati. O cisu membaleti au. Au sabi butuni. Au sanding itaka. No sa lesu may biki muni. Ena singan din nai. Sandola mana katu mani alongu. Au sa sureti ke muni. Turanga cisu. Muni turumai. Ni maindambe tale. Ena indambe-dambe. Ni beli utaki. Ni baka tulewa. Ena nungumbula. Ni kuwa. Ni mataka. Kena be singa kedenga. Me adhoba ni singa. O ni nakadibio kina. Haleluya. Turanga binawalewo na rambula na lube muniera sa wabumai na numuni serau. Ena singa din dair sabaka yata kana klu. Merasa mai baka lisuira tale. Kinang geting-geting nilinga muni. Lako bata kina numuni beli utaki kina numuni baka tulewata kana non rambula. Sa kira tu na beli utaki ni alumuni na lotamu. Tumberira kaliuta kira. Bebo no keda nga era ngole kina me teki wende dai me athoba na singa o ni na kalibira kina. Pinakabale mo na klube ko eto bimati sa masu ni kuwa turanga. Pinakabale mo nandina kina rarama ni numuni bosa. Ninda wuno taki na numuni bosa. Na kena ibakan dinandina ena muria nga natakataka mana kena ibakata kila-kila. Tobi mati era na bula, o era na besuki era na sireki, o era na bombula era na pangalaltaki, o era na malu-malum era na baku kuataki, o era na ngalili era na baka taun ditaki. Sa baka pinabinakata na klu, ke mami sakreki na turanga, na numuni loloma lebu na ni mami klu, na loloma ichisu Kristo na lubi muni, na baka thengu na dauni bitumber, ni alumuni na alotamu, me sa tigo tawana, ka baka thengu na ni mami bula, ni kuwa, ni mataka ke na be ngau na kiranga, ke mami kere turanga, me kakua, iyo me kakua saranga ni mundu. Ameni, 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 amen. Nakara sa suka tiko bikenta na songo ni na singa ni kuwa lulu mandanga buendua tabuta mandanga buendua na bosa ni beba kalungataki anda natura Tu mai sere, tu mai meke kivu